Туган тел ул туган моң тенек. Без кайчакта уйлап та йөрмәйбез, кешегә ни өчен моң бирелгән ул? Без ни өчен йырлайбыз икән? Ни өчен шул тиклем матур күңелләрне иретерлек, моңлы итеп йырсылар туа икән? Йыр иҗат итүче композиторлар бар икән. Ни өчен матур һүрәтләр иҗат итүчеләр, биюләр иҗат итүчеләр, иҗатчылар бар икән? Һәм ни өчен шигырь тыңлайбыз икән? Менә булар бөтәһле күңел юанышы. Күңел юанышы, нимә ул күңел юанышы? Әгәр дә мөмкинлек булһа, кешенең, мәсәлән, эчтәге нерв күзәнәкләрен асылынган сакта, курккан сакта, гашыйк булган сакта, яки капыл шатланып киткән сакта, нерв күзәнәкләренең торышын рентген нурлары менән төшереп була икән, ул буран һымак, буранда кар өйрө һымак булыр иде. Һәм уны тынычландыру өчен кешегә фақат матурлык менән очрашырга кирәк. Җырларга кирәк. Матур җыр тыңларга кирәк. Хәзер һуңгы вакытта медицинала бар музыка белән даулау дигән алым. Ләкин алар асыгын әйтмәйләр, нинди музыка белән даулап була кешене? Фақат туган моңы менән. Курайса Роберт Юлдашев һөйләгәне бар. Италияла сәхнәләр курай уйнап ебәрдем, һез беләгез бит, Роберт күҙҙәрен йомоп, бирелеп китеп уйнай. Күҙҙәремде йомғанмын, курай уйнайым, бер ваҡыт күҙҙәрҙе асып ебәрһәм, бөтәһе күҙен йомоп, устарын яҙып алып ултыралар. Аптырайым, улар мин шулай әйткәнгә шайтып ултыралар микән һәм баҡһаң алар курай моңо медитация. Без курай моңонан дауаланып ултырабыҙ. Ул сәләмәтлек сығанағы. Сөнки курай ул тәбиғи музыка ҡоралы һәм ергә үҫкән берҙән-бер музыка ҡоралы. Тип миңә рәхмәт әйттеләр. Ә беҙ нимә эшләйбеҙ? Беҙ хәҙер бала тыуғас та хатта сәңгелдәк йырламайбыҙ. Беҙҙең балаларыбыҙ нигеҙле күбеһе әгәр дә тыуған моңды ишетеп, уға ләззәтләнеп, унан илһам алып үҫмәй икән, радио, телевидение үҙебеҙҙең тыуған моңды тыңламайынса һүндереп ҡуялар. Шуның өсөн мына мин Йенсурлала гимназия асҡас һәм яңы предмет индергәс, тормош сабаҡтары дигән үҙебеҙҙең тарихты, үҙебеҙҙең мәҙәниәтте өйрәнә торған предмет ине ул. Һәр дәрестең тәүге 3-4 минутында балаларға оҙон көйрәтә инем. Һәм улар урыҫ классынан күскән балалар, гимназия итеп күскән балалар, мөңрәп ултыра ине, йырламай ине әле, мөңрәй ине. Шәм бер уҡытыусы әйтә, берәй файдаһы бармы ул балаларҙы мөңрәтеп ултыртыуҙан ти? Әйтәм, файдаһы бар. Хәҙер алар әгәр дә радионан йәки телевизордан мына шул үҙҙәрен мөңрәгән тәфтилә көйөн ишетеп ҡалһалар, ана беҙ йырлаған көй бит был тип асып ҡуясаҡлар. Зиләллекте ишетһәләр, асып ҡуясаҡлар. Икенсе башҡорт көйҙәрен мин аларға Илсе Ғайса, Зөлхизә, Томан һәм башҡа бик күп көйҙәрҙе өйрәткәнмен. Һәм 2 йылдан һуң сығарылыш кисәһендә ошо балалар менән беҙ Илсе Ғайсаны йырланыҡ. Сығарылыш кисәһендә килгән ата-әсәйҙәр илап ултырҙы. Беҙ күп нәмәнән мәхрүм иткәнбеҙ балаларыбыҙҙы тип. Ысынлап та менә бөгөнгө ата-әсәйҙәргә шуны әйткем килә. Балаларығыҙҙы моңдан, тимәк сәләмәтләндереү сараһынан мәхрүм итмәгеҙ. Моң ул, йыр ул, кешенең нерв күҙәнәктәрен яйға һалып, аның ҡан баҫымын юғарыһын түбәнерәк итеп, түбәнен юғарыраҡ итеп, йәки бер һүҙмә әйткәндә ҡан баҫымын көйләп ебәрә торған сара. Ә беҙ баланы мына шундай тәбиғәттең иң ҙур бүләге, бер нимәгә тиңһеҙ булған бүләге, йырҙан мәхрүм итәбеҙ. Кешелек донъяһы яратылған саҡта, фән килеп сыға башлағас,
Ана шул медицина өлкәһендәге дарылдар, уколдар, операциялар, ул барыһы кеше уйлап сыгарган. Ә табигать уйлап сыгарган сара ул җыр, моң, табигый үлән, туган телдә һөйләшү, баккак, шифалы үтемлектәр һәм башка һәм башка. Без хәзер бана табигатьнең бүлегеннән баш тартып һәм иң мөһиме җырлыбыздан, туган моңыбыздан баш тартып, ниндәйдер яһалма, төймә дарыларга күчә башладык. Шуның өчен, әгәр дә без балаларыбызны фәкать туган телдә, туган моңда җырларга гына өйрәтсәк тә, без уларга бик күп сәламәтлек өстәйбез.